Tere, head vaatajad! Suur rõõm on taas tervitada siin saates teid ja tänane Kirkuse kiituseks saade ei räägi mitte ainult naisest, vaid räägib naisest ja mehest. Neid on nimetatud piibli kõige kuulsamaks paariks, võib nii ütelda, kuna neid on mainitud ära päris mitmel korral ja alati koos. Ja meie tänased tegelased Priskilla ja Aquila on need, nagu te ilmselt juba harimasite, saavad olema jutuaineks. Ja neid tegelasi lahkama oleme me taas kutsunud tagasi üsna tuntud õpetaja, jutlustaja ja kuidas veel sind, armas Meeli, nimetada. Igal juhul Meeli Tankler, aitäh, et sa oled taas nõus olnud meiega tulema siia vestlema. Aitäh, sest see on väga huvitav teema, hea meelega. Ja Külvi, sulle ka tere. Tere. Priskilla ja Aquila on nüüd need nimed, mis natukene ajavad keelesõlme, kui neid väga sageli ütelda. Nii et täna me peame harjutama head diktsiooni. Aga Meeli, enne kui me läheme ikkagi selle loo juurde, ma siiski võib-olla neile, kes meie eelmist saadet ei ole vaadanud, tahaks ikkagi ütelda, et sina oled väga õige inimene siin saates olema, sest me usume, et sul on olnud elus palju võimalusi õppida piiblilugusid. Sa oled pikki aastaid õpetanud, jutlustanud, sa oled õppinud teoloogiat süvitsi ja sa oled ka juhatanud metodisti seminari rektorina, nii et sul on igati pidi õigus olla siin laua ümber ja jagada meiega oma teadmisi. Kas Priskilla oli midagi sellist, mida sa oled ka varem uurinud või see tuli sulle nagu isegi sellise uue teemana? See tuli natukene uue teemana, aga kui sa ütled, et ma olen õige inimene, siis ma lisaksin siia juurde, et ka selles mõttes, et ma olen ise elanud niisugust väga rikastavat abielu, kus me oleme võinud oma abikaasaga olla tõepoolest partnerid paljudes asjades, mida me teeme. Selles mõttes ma tunnen nagu sellist hingesugulust selle Priskillaga väga tugevasti. Ja me võime omalt poolt ütelda, et ega me päris juhuslikult ka ju ei kutsu siia inimesi laua ümber, vaid et me ikka natukene enne mõtleme ja kaalume ja palvetame, nii et ma usun, et tõesti sa oled täna siin õigel ajal õiges kohas. Aitäh. Ja meie teema ei ole, ühtepidi ta on lihtne, et teksti on vähe ja teistpidi ei ole väga palju, millest kinni võtta. Ja sellepärast ma mõtlen, et võib-olla me alustame sellest, et loeme kõigepealt ette või loetleme ette, et millistes kohtades Uues Testamendis on neid üldse mainitud? No, neid on tegelikult ju mainitud põhiliselt apostlite tegude raamatus 3 korda, kus on siis nagu sellised minilood tegelikult, mis puudutavad neid mõlemaid. Ja siis on Paulus neid nimetanud ja selles mõttes ka huvitavalt, et ta on nimetanud neid nagu oma kaastöölisteks, ta on nimetanud või andnud edasi tervitused nende nimel ja ta on saatnud tervitusi neile. Nii et nagu mõlemad pidi on ta nendega olnud suhtes. Et nad on väga selgesti olnud siis Paulusega väga tihedasti seotud. Ja võib-olla ikkagi korraks loeme ette selle kõige esimese koha, kus neid on tutvustatud. Et siis me saame juba siit nagu päris palju infot, et apostlite tegude 18. peatükk, salmid 1-3 ütlevadki taustainfoks, et Paulus lahkus Ateenast ja tuli Korintosesse ja ta leidis juudi Aquila nimi Pontosest pärit, kes oli hiljuti tulnud Itaaliast koos oma naise Priskillaga, kuna keiser Claudius oli käskinud kõigil juutidel Roomast lahkuda. Nende juurde tuli Paulus ja et tal oli nendega sama amet, siis ta jäi nende juurde ja nad tegid koos tööd. Nad olid elukutse poolest telgitegijad. Selline siin on juba päris palju infot peidetud, et Meeli, miks nad sealt Itaaliast võisid tulla? No me saame aru, et keiser Claudius oli tõenäoliselt teinud mingid väga julmad määrused, mis mõjutasid juutide elu ja nad olid sunnitud kas siis põgenema, lahkuma sealt. Millal see nagu toimus, et kuidas nad jõudsid siis sinna
Korintosesse? No sellega seoses ongi, seda on ju ajaloolased uurinud, mis seal täpselt toimus ja selle kohta on isegi ka mitu erinevat teooriat, aga üks põhiline teooria on just see, et keiser Claudius tüdines ära nendest konfliktidest, mis olid siis nii-öelda nende klassikaliste juudiusu juutide ja siis Kristuse järgijate, kristlaste, keda veel tol ajal niimoodi ei nimetatud, aga põhimõtteliselt nad olid kristlased, et seal oli siis nagu kaks erinevat leeri, nad omavahel läbi ei saanud ja siis keiser Claudius oli ka keeruline aru saada, et mis seal siis toimub, et parem las nad lähevad minema sealt Roomast, et nad ei tülitseks seal omavahel. Aga seda saab teistpidi ka pidada ikkagi selliseks, ütleme, mõnes mõttes nagu kristlaste pagendusse saatmiseks ka. Et need esimesed kristlased, kes Roomas hakkasid siis toimetama, nii et selles mõttes võib arvata, et Aquila ja Priscilla olid siis juba kristlased, kui nad Roomast lahkusid ja sinna Korintosesse asusid. Sest kuidas ka muidu Paulus oleks need nagu leidnud, et tal oli ilmselt mingi põhjus, et ta just nende juurde läks, et nad olid siis selles mõttes nagu usukaaslased. Aga see lahkumine, ma kujutan ette, ei saanud olla päris vabatahtlik. Ta ilmselt ei olnud. See võis olla päris vägivaldne. Ta oli ikkagi nagu pigem välja saatmine. Ja selles mõttes me võiksime öelda, et nad olid migrandid, et nad olid nagu põgenikud. Nad olid saadetud pagendusse Roomast. Kuigi kui me pärast edasi loeme, siis tundub, et nad millalgi jõudsid sinna Rooma tagasi. Aga vähemalt sellel hetkel, kui see lugu algab, siis nad olid ikkagi pagendusse saadetud. Ja siis elatasid ennast, neil oli see elukutse, nad olid telgitegijad, nii et neil oli nagu võimalus ennast elatada siis oma käsitöö toel nii-öelda. Ja see on selles mõttes ka huvitav, et saab öelda, et nad olid nagu kahtepidi Pauluse kaastöölised, et nad olid nagu, ütleme, puht selle niisuguse käsitöö mõttes, aga nad olid siis ka selle kristluse ja Jeesuse õpetuse edasiandmise mõttes olid kaastöölised. Ja Priska ise vist või Priscilla siis ei olnud, ütleme, juut, aga Aquila oli juut, vähemalt nii mina saan aru enamus allikaid. Tundub niimoodi jah, et Priska või Priscilla, see nimest võib-olla peaks ka rääkima, et Paulus nimetab teda järjekindlalt Priskaks, Lukas apostlite tegude raamatus nimetab teda Priscillaks ja tundub, et see Priscilla on nagu selline hellitusnimi. Või nagu selline, et Priskillakene või Priskakene. Kas see Priska võiks siis olla see õige nimi? Priska võiks olla see õige nimi. Mitte vastupidi. Ja see tähendab vana, auväärne või range. Et see on midagi sellist väga sellist nagu majesteetlikku ja tugevat. Või autoriteetne. Autoriteetne. Ja arvatakse ka seda, et ta võib olla pärit mingisugusest vanast sellisest kõrgest Rooma soost, et ta ühesõnaga üks kõrgest soost naine. Ja nii et varandust neil paistis, et oli kohe algusest peale, eks ju. Ja selle nime kaudu ka, et tekib see tunne, et nad on tegelikult jõukad ja tõenäoliselt on ka neil sellist entouraaži nagu seljatagust ja suhteid ja tegelikult Paulus ka oma kirjades korduvalt mainib, et Priska ja Aquila olid nendele ka materiaalseks toeks väga palju. Et see tuleb siit jutust ka hiljem välja. Ja paistab, et nad nagu oma kodus, eks ole, nad võõrustasid külalisi oma kodus, võtsid vastu, eks ole, Paulus peatus enda juures. Mingil hetkel nad võtsid Apollos enda juurde. Nende kodus käis kogudus koos, see pidi olema siis ikkagi piisavalt suur kodu. Et selleks, et kogudust, muidugi saab ka väikses ruumis kogudust koos käia, aga me ei tea ju tollaegseid olusid nii täpselt, aga ikkagi seal pidi mingisugust ruumi olema nagu rohkem, kui ütleme tavapärases väikeses kodus. Kas see on tõsi? Ma praegult lihtsalt enda jaoks ka, et ma olen kuulnud, et tihtipeale kogudused kogunesidki kohtades just ka Itaalias muidugi, aga et oli nagu siseõu.
et nad nagu ei olnud niivõrd kuskil köögis või elutoas, kuivõrd oli selline siseõu, kus nad siis nagu kogunesid nagu foorumi moodi. No see kindlasti võis niimoodi olla, sest kui me mõtleme selle kliima peale, siis see on ju võimalik, et ei pea tingimata olema nii-öelda kinnine ruum, et see võis olla ikkagi mingisugune kellegi kodu laiemas mõistes. Just, mis teeb selle nagu jõukuse ka, et sul ei saa väike maja olla, kui sul on selline ümmargune siseõu kuskil. Ja ometi olid nad valmis alati liikuma edasi, et me loeme ka siit, et kui Paulus liikus edasi Süüriasse, siis nad läksid koos purjetasid. Ja hiljem ka, eks ole, kui nad uuesti tulid Efesosse ja tundub, et nende puhul nagu, kus vaja oli, sinna me läksime. Et kuhu Jumala tuul nagu purjed sihtis, nad olid valmis minema, et nad nagu olid... Ja samas teistpidi võttes, kui nad olid sealt Roomast pagendatud, siis nad nagu nii olidki nagu liikumises, et nad olid pidanud midagi maha jätma ilmselt oma sellise algse kodu sinna Rooma ja siis võib-olla oli ka selle võrra neil lihtsam liikuda. See on selline huvitav küsimus, et kui inimesed on väga paiksed, siis neil on raskem liikuda. Aga et mõnikord Jumal ka paneb inimesed liikuma selleks, et midagi läheks edasi ja et töö läheks edasi. Et niimoodi praegu räägitakse ju ka sellest, et kuidas ka need pagulased, kes liiguvad ühelt maalt teise, et nad mõnikord toovad endaga kaasa nagu sellist võimsat äratusliikumist ja Jumala vaimu tööd. Et Jumal paneb nad liikuma ja nende kaudu liigutab inimesi. Kas see algkristlaste nii-öelda tagakius ajutamine ju tegelikult seda sama eesmärki täitis ka? Mu mees on nii ilusti öelnud, et ega soolast ei ole kasu, kui ta on soolatopsis. Et selle jaoks tuleb puistada ju. Et siis vahel Jumal ka raputab seda soolatopsi võib-olla laiali, et need seemned läheksid laiali. Ja tuleb meelde mõni inimene, kes on öelnud, et on juhtunud mingisugune, ütleme, kas haigusrünnak või mis iganes trauma, et Jumal, miks ma siin haiglas nüüd pean istuma? Et mina, kes ma ju usun, eks ole, et Jumal mind hoiab ja kaitseb ja tervendab ja nüüd ma olen siin ja siis tuleb välja, et tegelikult sa oled just nimelt seda soola saanud nii-öelda raputada seal laiali inimestele ja olla selles kohas seal, kuhu sa kunagi muidu võib-olla ei olekski jõudnud. Paulus ise on vaata, et kõige parem näide oma vanglas, eks ole, et need kirjad, mis ta kirjutas, oli parast sool siiamaani meie eluks. Huvitav veel sellest liikumisest ja koostööst ka, et kus Paulus nagu kirjutab, et tervitage neid minu kaastöölisi. Nüüd see sõna on hästi spetsiifiline, enamasti ta kasutabki seda just nende kõige lähemate mõtte- ja vaimukaaslaste kohta, et see sünergeo, kaastööline tähendab, meie tegutseme sünergias on eesti keeles see sõna. Ja seda ta ei anna mitte igale ühele, vaid see on nagu selline sisetiim, nii et see abielupaar oli täiesti selgelt tema üks selline, sai osa Pauluse siseelust. Ja nad ütleb nende kohta lausa niimoodi, eks ole, et tervitage minu kaastöölisi Kristuses Jeesuses, kes minu hinge eest oma pea on pannud kaalule. Et selles mõttes nad on ilmselt olnud ikkagi nagu ka lausa riskinud oma eluga selle nimel, et teha Paulusega kaastööd. Et see on ka nagu väga selline tõsine tunnistus. Ja ta ütleb, et mitte ainult mina ei täna, vaid ka kõik paganate kogudused, ehk siis see mõju või ma saangi aru, et Paulus oli tegelikult kindlasti ka ju ääretult oluline isik ja Priska ja Aquila vaprad teod, mis need iganes, milles need siis väljendusid, tegelikult võisid päästa Pauluse ja seeläbi kogu koguduse mingis mõttes ju. Ja rääkides teisest tegelasest ja ka naisterahvast, keda Paulus sarnaselt tervitab, on ju Foibe, eks ju. Ja sarnane tegelane selles mõttes, et väga jõukas, väga tugev ja saadetakse Rooma kirja seletama, mis tähendab, et ta oli ka vaimulikult sõi sama leiba ja sama Pauluse ilmutest. Et siin tekib nüüd see, et tegelikult see raha ja selline mõjuvõim ja need suhted olid missionäridele eluliselt olulised, sest Paulus ise ju ei teeninud sellist raha, et ta võib ühelt kontinendilt teisele või ühest maa otsast teise reisida, vaid see alati sõltus nendest nii-öelda annetustest või sponsoritest. Ja need inimesed tavaliselt, ja siin on eriti näha, nad panid oma elu maha. Ühelt poolt sul on õigus, nad lükati omalt maalt välja. Korraga oli see kõik nii-öelda liikvel juba ja nad üheselt panevad selle Pauluse teenistusse ja nende paganate teenistusse.
Kuningriigis. ja see pagendusse saatmine kuidagi nagu ei hirmuta neid ära või noh, ei pane neid nüüd nii-öelda otsima mingisugust vaikset nurka, kuhu siis ennast sisse seada, vaid see pigem innustab neid, noh, ühesõnaga, et nagunii me juba oleme sealt ära saadetud, eks ole, et noh, nüüd me siis läheme ja nüüd me teeme ja Jumal on meiega ja noh, me teeme koos Paulusega seda tööd, kuhu meid on kutsutud. Aga just noh, see, et nad koos, ma tahaks ikkagi seda rõhutada, et selles mõttes, nagu sa ütlesid, et kõige kuulsam abielupaar, eks ole, et see, et seda tööd tehakse koos. Ja noh, see, et neid niimoodi on kogu aeg koos nimetatud, see näitab ikkagi seda, et nad on nagu noh, just nagu võrdse tähtsusega. Võib-olla isegi see, et Priskilla on mõnes kohas esimesena, et võib-olla see isegi tõstab teda nagu veel esile. On mainitudki nii. Ja mis on selles mõttes tolle ajastu kohta väga ebatavaline. Aga noh, nii ehk teisiti on selge, et nad on inimesed, kes teevad midagi üheskoos ja noh, nii-öelda ka teineteist toetades või partneritena. Ja noh, see on tegelikult üks imeline õnnistus, kui selline asi abielus on. Seda ma võin öelda oma kogemusest. Tõsi. Ja. On sul mõnda head näidet oma elust, kus sa tunned, et see oli nagu võti? No ma ei oska niimoodi ühtegi juhtumit esile tuua, ma lihtsalt tahan öelda seda, et minu või noh, meie abielus me oleme seda kogu aeg kogenud, et meil võivad tulla nagu mingisugused erinevad noh, nii-öelda väljakutsed ja siis teine on kõrval, kes ütleb, et jaa, mine ja teeme ja arutame ja me räägime neid asju läbi oma vahel ja et noh, et teine on kogu aeg seal nagu toetamas. Ja see on nagu selline kord nii ja kord naa. Et see ei ole niimoodi, et kogu aeg üks toetab teist, et kogu aeg naine toetab meest või kogu aeg mees toetab naist, vaid et see ongi nagu selline vastastikune. Ja kui mina loen neid Priskilla ja Aquila lugusid, siis mul on ka selline tunne, et see on nagu selline nagu sümbioos. Just. Mina ka täiesti resoneerun, et minu abikaasa ei armasta olla väga nagu kuskil laval ja kõnelemas või kaamera ees, aga kõik see, mida on vaja teha selleks, et mina saaksin teha oma tööd, tema toetab mind omalt poolt ja see on täpselt samasugune koostöö, et kui mul ei oleks kõrval sellist abikaasat, kes aitaks, hoolitseks ka, toimetaks vahepeal võib-olla lastega, eks ju, kui on mul vaja ära olla, kes teeb selliseid igapäevaseid asju, et see asi saaks tehtud, et Jumala riigi tööd saaks ka tehtud, ei oleks see üldsegi võimalik. Ja see ei tähenda, et me teeme sama asja koos, aga me teeme seda koos, sümbioosis. Just. Aga need tõenäoliselt tegid koos, et ma ei tea, kuidas see telgi tegemine käis, aga nad tõenäoliselt istusid või vähemalt nad olid koos, nad said koos arutada, nad said koos õppida mingil moel. Mina ei tea, kust nad võisid oma tarkuse teadmise saada, sest me saame aru, et nad olid väga võimekad õpetajad. Nendel sõna tundmine oli väga hea ja ka vaimu osadus. Olema väga selgesti neil see sõna tundmine hea, sest see Apostlite tegude 18. peatüki seal 24. salmist edasi, kus on jutt sellest, kuidas Apollos tuli Efesosse. Ja nemad siis kuulasid teda, ühesõnaga tunnustasid teda kui head kõnemeest ja selles mõttes nagu nad andsid talle oma tunnustuse, aga nad nägid, et seal oli midagi vajaka ja minu meelest väga huvitav on just see, et kui nad teda kuulsid, võtsid nad ta enda juurde ja seletasid talle Jumala tee täpsemini ära. Et see ei olnud mitte niimoodi, et oi, et mis sa nüüd räägid, et nad ei hakanud kusagil nagu talle vastu töötama või teda parandama, vaid nad võtsid ta enda juurde, võtsid aega ja püüdsid talle nii-öelda anda selle oma parima, et ta võiks seda, mida ta teeb, veel paremini teha. Ja minu meelest see on nagu selline superõpetaja nagu lähenemine. See enda juurde võibki tähendada, et nad võtsid ta enda osadusse või oma osaduse ringi, et ta nagu saaks seda selgust. Ja kui nüüd mõtelda ka jällegi, et kui Paulus neid juba ennem tundis, ja nad olid need telgimeistrid või teises tõlkes võib-olla ka öeldakse nagu nahatöö tegijad või et see käsitöö, mida nad koos tegid, siis tegelikult parim jüngerlus või õppimine toimubki läbi pikema osaduse, kus sa arutad. See ei ole nii, et kuuled ühe jutluse ära ja korraga sa oled nüüd kõiges nõus või kõiges nagu sellesse kaasa haaratud. Neil oli ilmutus Kristusest. Me oleme nii palju seda teistes saadetes ka rääkinud, et Paulus sai midagi väga erilist, mida keegi teine sellisel kujul ei saanud. Ta oli parim variser,
kes võeti Jumala poolt sõna otseses mõttes maha ja pandi 3 päevaks ainult Jumalat kuulama. Et ta ei näe ja ei räägi ega midagi. Et ta lihtsalt, ja ma vahel olen mõelnud, mis toimus. Sest nüüd me võtame neid Pauluse kirju, mis tema oma vanglas kirjutas või kus ta oma tee peal oli. Ja need on nagu teoloogia alus meile täna sellisele kristlusele Uue Testamendi alusel. Ja nüüd nemad, siis see abielupaar oli saanud selle sama ilmutuse. Nad teadsid Kristust ülestõusnuna, kes väestab püha vaimu läbi ja eelkõige, et Jeesus on Messia. See ei olnud veel juutide seas niivõrd iseenesest siis nagu, ja Johannes oli juba olnud, nii et mida Apollos õpetab, on Johannese ristimine, eks ole. Ja. Aga samas on öeldud ka, et ta õpetas täpselt Jeesusest. Ta tegelikult ikkagi õpetas Jeesusest ka väga selgesti. Seal lihtsalt oli midagi, mille kohta Priskilla ja Aquila tundsid, et midagi jääb puudu. Midagi võiks seal veel olla, mis annaks sellele nagu väe sellele õpetusele. See vaimu ilmutus, ma arvan ikkagi. See on see, mis lõpuks paneb selle tõeliselt võtme avamaks seda. Aga ma isegi püsiks korra sellel punktil veel, et milline süda, selle asemel, et mõelda sellest, et umbes, et midagi jäi puudu, nad nagu kritiseerivad ja ütlevad, ma teen su paremaks. Selle asemel mina mõtlen, see on see kirg, et kuningriik läheks edasi, et kui sa näed, et keegi, sest ka Apollost ju nimetatakse väga tulise mehena ja hea oraatorina, mis tähendab, et nad nägid, et Jumal tahab seda meest kasutada ja nad tahtsid seda jagada, mis oli nagu siis nii-öelda, ka Paulus ju ütleb seda, et ma tahan kõike seda anda, mida Jumal on mulle andnud ilma tagasi hoidmata. Et see sama tuli oli neis käima näinud, et kuningriigi nimel me aitame teineteist. Et üks on selles tugev ja teine on selles, aga kui meil on väga tugev osadus ja armastus, siis me ehitame ju vastastikku üksteist üles. Et mulle meeldiks nii väga seda ka täna sellist kirglikku teineteise ülesehitust näha. Et tule meie osadusse, räägime, uurime koos kirjasõna ja lähme sügavamale ja selle tõttu me kõik anname rohkem vilja. Ja ma arvan, et see on tegelikult see Pauluse koolkond, kui lugeda Pauluse kirju, siis seal on ju väga palju juttu sellest üksteise ülesehitamisest. Et see väljend, see on ju nii ilus väljend tegelikult. Et see ei ole mitte nii, et mina olen parem ja ma teen nüüd sind ka nagu sama jaoks, kui mina olen. Kuigi Paulus ütleb ka, et võtke mind eeskujuks, et selles mõttes ta ütleb seda, et temast võib eeskuju võtta, aga ta ütleb ikkagi ka just seda, et me oleme selleks, et me üksteist üles ehitaks ja armastuses ja ta, seal ta pöördub, eks ole, ütleb, et me võiksime olla üksteisele ülesehituseks usu toel, vastastikuse usu toel, et see kõik on nagu hästi selline pauluslik mõtteviis, mis siis on ilmselt omane ka tema kaastöölistele. Väga imeline. See võis uus olla, ma praegult mõtlen, kas see oli ka uus omamoodi, sest et see, mida seadus teeb, on põhiliselt, et sa elaksid õigesti, et sa peaksid neid seadusi ja kui sul kogemata midagi läheb valesti, sa lähed ja ohverdad ja tunnistad, see oli selline süsteem. Ja korraga me oleme Kristuse ihu ja me oleme nagu mõeldud, et me aitame teineteist ja me nagu selle ilmutuse läbi teineteist teenime. Tegelikult selles on suur kontrast. Kultuuriline kontrast. Ja olemus täielikult. Ja ma arvan, see on ka jälle, kui ma tulen tagasi tänapäeva juurde, et näiteks eestlastel on see mõte tihti peale, et ela sina oma 4 seina vahel, käi tööl ja teeni raha ja olgu su lapsed ilusti ja kõik mingu edasi. See on üle maailma, mitte ainult Eestis. Aga Kristuses on korraga, ma aitan selles, milles sul on abi vaja, ma olen sul ligidal, oleme koos, leiutame koos, avastame koos Jumalat ja kasvame tema täismõõtu mööda. Mingi täiesti orgaaniline ja teistsugune nagu suhtestumine mõne võrra, mis igas kultuuris on võõras. No see on see, mida me ju kristlastena nimetame osaduseks, eks ole. Et mis see osadus on, see ei ole ju lihtsalt see, et me lihtsalt oleme istume ümber ühe laua, eks ole, vaid see tähendab ikkagi hoopis mingisugust sügavamat nagu jagamist, oma elu jagamist ja ütleme ka kõige selle jagamist, mis meile on antud. Et see osaduse mõiste on ju väga sügavalt kristlik ja ka väga selles mõttes isetu.
et noh, et ma ei hoia mitte endale seda, mis mul on, vaid ma jagan seda välja. Ja kui seda Priscilla ja Aquila neid väikseid lugusid, mis nendest on, kui neid lugeda, siis see tunne jääb, et neil see jagamise hoiak on algusest peale, eks ole, nad võtavad enda juurde inimesi, nad võõrustavad kogudust oma kojas, nad on valmis võtma kedagi nii-öelda enda juurde selleks, et aidata tal mõista sügavamalt seda, mida ta juba on hakanud mõistma, aga mitte päris lõpuni. Ja ma arvan, et selles protsessis nad ise ka võib-olla õpivad midagi selle Apollose käest, kui nad talle selgitavad. Et see osadus tähendabki ju seda, et see liigub mõlemad pidi. Kusjuures osaduse juurde siia võiks küll väga tuua ka selle, et Paulus õpetab ka seda, et kui keegi teid sõnaga teenib, et siis te võiksite materiaalsega nagu, et juudi mõtlemises ja tegelikult üldse, me ju vahel me eraldame liiga palju, et mis on materiaalne ja mis on vaimne ja mis on praktiline ja mis on, et tegelikult see, mis sul on, täpselt nagu Meeli ütles, teenib kõik Jumala eesmärgi, nii et isegi see, et keegi, kes on rikas, annab oma vara selleks, et sõna läheks kaugele, on mitte erakordne, vaid see on üks seadus, millest nad nagu hoolivad. Ja ma saan aru, et Apollosest sai üks tugev jutlustaja. No temast sai väga tugev õpetaja, jah, väga selgesti ja temast on ju juttu mitmes muus kohas ka veel, eks ole. Kuigi seal on ka mõnikord jällegi see sama kontrast, et öeldakse, et mina olen Apollose poolt ja mina olen Pauluse poolt ja nii edasi. Aga ilmselt see on selline nagu loomulik rivaliteet, mis võib tekkida. Meil on omad lemmikud alati, kelle jutt meile sobib rohkem kui kellegi teise. Et see on ka võib-olla natuke siuke erinevate vaimsuste teema ja võib-olla me alati ei mõtle selle peale, et see ei ole mitte see, et kui ma ütlen, et mulle meeldib Apollos, et siis ma arvan, et ta on parem, vaid lihtsalt tema vaimsus sobib mulle millegi pärast rohkem. Ja see, kui siis Paulus manitseb, et ärge mõelge niimoodi, siis see tähendab lihtsalt seda, et tunnustage seda, et võibki tõepoolest kellegi vaimsus sulle rohkem sobida, aga see ei tähenda seda, et sa peaksid nagu teisi halvustama või vähemaks pidama. Igal juhul Apollosel oli väga suur roll, kui me näeme, kui kõrgele ta tõusis, et inimesed hakkasid juba selliselt nagu väitlema, eks ju, et kelle koolkonda ma rohkem nagu toetan. Ehk siis Priscillal ja Aquilal oli, ma arvan, väga suur roll ka õige teoloogia hoidmisel ja toetamisel algkoguduses. Vahel ma olen mõelnud, et see, et kellelegi ma olen lihtsalt kuulanud kodugruppides ka, et inimestel on lemmik, kas jutlustajad või jumala sulased, siis ma olen vahel mõelnud huvitav, et kas see on ka nende inimeste enda kutsumisega seotud, et vahel meie kõrvad ja silmad on rohkem avatud nendele, mis meile huvi pakub. Kui ma kuulen evangelisti ja kui minus on evangelisti veri, siis ma suhtestun sellega palju rohkem. Ja samas, kui ma olen teoloog ja ma kuulen ühte säravat teoloogi, mind huvitab see rohkem. Et see võib olla ka see, et Kristuses on erinevad ihuliikmed. Ja need hakkavad omavahel veel tihedamalt kokku hoidma, kui nii nagu ütleb, et jalg ärgu öelgu silmale või. Et mul ei ole sind vaja, me võime küll väga erinevad olla ja kokku hoida, aga see ei tähenda seda, et meil ei oleks tegelikult üht-teist vaja. Ja kui me räägime Priscillast ja Aquilast, siis ega me ju ei tea ka, kas nad olid niimoodi oma vaimulaadilt väga sarnased või nad võib-olla olid ka erinevad. Et võib-olla nad olid ka sellised partnerid, kes tõepoolest täiendasid teineteist ja suutsid nii-öelda selle koos tegemise ja üheskoos ka õpetamise panna sellisesse vormi, et see nad rikastasid teineteist. Tegelikult tõeline partnerlus ju rikastab teineteist. Kui Aquila nimi pidi tähendama kotkast, mis see võiks selle mehe loomuse kohta ütelda? Eks ta on nagu sellist julgust ja teravat ja kiire. Võib-olla terav silm. Ja võib-olla ka terav silm, õpetajal mõnikord on oluline, et tal on terav silm, et ta nagu tabab ära, et mis on see koht, kus inimesed nagu vajavad mingisugust lisaõpetust näiteks või midagi. Mul tuli meelde hiljuti üks tuttav jagas seda, kuidas ta ühes koguduses nägi, kuidas pastor ja tema abikaasa koos jutlustasid.
täiendades üksteist, et see sõna oli nii hästi tuli niimoodi esile, et üks täiendas teist, nad olid ilmselt ette valmistanud loomulikult, aga see viis, kuidas nad seda jagasid, oli olnud väga kosutav ja värskendav ja väga hea, et tegelikult sellist sõna otseses mõttes paaris jutlustamist on liiga vähe, ma tahan ütelda. Me oleme proovinud seda ja see on see ettevalmistusprotsess on juba nii kohutavalt põnev. Sellepärast, et kui sa üksinda jutust ette valmistad, siis sa teed seda, sa võtad aega ja sa teed teatud omal viisil seda. Aga kui see peab olema nagu kokkumäng selles mõttes, et ta peab nagu harmoneeruma ja kokku sobima, et siis see on väga-väga põnev. Ja muide, kas seal ei tule ka siis esile võib-olla mingid sellised väikseid kas vigu või mingid tähelepanematusi, mida muidu sa võib-olla lähed sellest üle, sa ei pane tähele, sa paned selle kuidagi kirja, mingi mõtte või mida sa oled arvanud, aga kui teine hakkab ütlema, et oot, et kas ikka nüüd niimoodi on päris on ja siis sa pead hakkama seda kõike nagu läbi hakseldama. Ma arvan, et see teeb ju selle sõna võib-olla isegi veel tugevamaks ja läbikatsutumaks. Kui tohib, siis ma nüüd tooksin ka selle teema sisse, et Paulus nagu ju kiidab Priskat nagu kõige selle eest, mis ta teeb ja kuidas on, aga ta on naine, eks ju, me saame ju aru. Ja samas me teame, et Paulus on kirjades, on mõned kohad, kus ta ütleb enam-vähem, et mees ärgu või naine ärgu õpetagu, mees ärgu omagu autoriteeti üle mehe. Et siis nüüd siin on väga ere näide sellest, et kuidas see võimalik siis on. Kuidas ta ütleb, et te teete väga head tööd, kui me teame, et Priska ja Aquila nagu võtavad ja Priska on selles mõttes õpetuslikult paistab, et ilmselt tugevam. Et siis milles nagu siin see asi on, et see on nüüd hea, mina ei ütle, et mul on hea vastus, aga jällegi tuleb vaadata nagu piiblit kogu valguses ja vaadata, kui palju on ka Paulus rääkinud sellest, et mees ja naine, et igalühel ei ole enam seda, et on mees ja naine ja ori ja rikas ja mis on rasside vahe või mingisugused asjad ja mis on Kristuses täius ja teisest küljest, mis võib-olla ühele kogudusele on öeldud, et kuulge, teate, seal peab kord majja saama, on ju, et paneme mingid piirid, et ma ei tea, kas sul on siia kommentaari, aga ma ütleks, et see on nagu huvitav positsioon, kust nagu vaadata, et kuule, Paulus, kas sa nagu selgemini kirjutada ei saaks? Ei, ma arvan, et sa võtsid selle mõnes mõttes nagu kokku selle teema, ma lihtsalt lisaks selle juurde, et need, kes tahavad Paulust nagu väga sõna-sõnalt nii-öelda naiste õpetamise vastasena näidata, on ka püüdnud seletada, et Priska ja Aquila võtsid selle Apollose enda juurde, et nad ei õpetanud teda avalikult, et ühesõnaga, et Priska ei õpetanud teda avalikult, vaid õpetas kuskil nii-öelda nurga taga või kodus. Aga ma arvan, et see on ikkagi selline vägivaldne sisselugemine, et tegelikult see, kui siin on öeldud, et kui Priskilla ja Aquila teda kuulsid, võtsid nad ta enda juurde ja seletasid talle Jumala tee täpsemini ära, see ei tähenda seda, et nad seda nurga taga tegid, vaid see tähendab lihtsalt seda, et nad võtsid aega selle jaoks, et olla temaga koos, et aidata tal nii-öelda mõista. See ei tähenda seda, et nemad seletasid, kuidas on Jumala tee, vaid nad arutlesid temaga koos, nad teenisid teda ja selles ühises osaduses ja ütleme ka selles usalduses, mis võis tekkida, kui nad aega koos veetsid, et siis oli võimalik nagu asju seletada ja see on tegelikult ka ju üks õpetamise väga oluline osa. Et mitte niimoodi, et mina olen suur õpetaja, mina õpetan sulle, kuidas asjad on, vaid et me loome selle usalduse ja siis me ühes koos nii-öelda otsime seda vastust, nii nagu Jumala asjadest otsitaksegi ju tihtipeale ühes koos vastust. Mitte nii, et keegi teab ja teine ei tea. Jälle mulle meenub ka Foibe, eks ju, et Paulus valib teda oma kirja viimiseks, et see on huvitav, sest et sa pead oskama vastama küsimustele. No mina lihtsalt vahele nüüd ütlen, et mingi aeg apostlite tegude kirjeldus nendest muutub ähmaseks, et on küll märgid, et paar jäi aktiivselt, eks ju, toetama varakristlikku kirikut, sest me teame, et Paulus, eks ju, saadab tervitusi ja seal toimub ikkagi mingisugune kontakt. Aga et kuidas me oskame midagi arvata, et mis siis nendest edasi sai või mis nad siis võisid seal hilisematel aastatel teha?
no see on ainult arvamise tasandil, et meil piibel tegelikult enam midagi täpsemat ei ütle, aga meil on muud allikad. Me võime ka mõelda selle peale, et ega me ei tea, mis vanuses inimesed nad olid ja aeg-ajalt inimesed jäävad ka vanemaks ja võib-olla siis enam ei jaksa lihtsalt nii aktiivselt toimetada, kui nad seda varem on teinud, eks ole. Aga et kindlasti on ju olemas ka need pärimused ja jutud, mis nende kohta räägitakse. Et see on nagu omaette teema, et tõenäoliselt ikkagi nad ei kadunud kuhugi ära, et nad jäid ja nad jäid ka, ütleme, selliste nimedena. Priska nime, muide näiteks Soomes on Priska täiesti tüdruku nimi olemas, see on siiamaani tänapäevani, meil Eestis vist nagu väga ei kasutata, aga Soomes täiesti kasutatakse tänapäeval ka veel sellist nime. Nii et selles mõttes nagu see on ka üks nendest piibli nimedest, mis on jäänud käibesse ja ilmselt see näitab ka selle inimese sellist nagu väärtust ja pärandit, mis ta on nagu jätnud. Aga sa tahtsid rääkida mingist pärimusest või? Ja lihtsalt, et me teame seda, et Itaalias ja eriti Roomas on küll väga palju jälgi Priskast monumentide näol ja et tundub, et siiski mida iganes nad tegid, nad avaldasid, kui nad läksid ka tagasi sinna Rooma ühel hetkel, et võib-olla siis elasid seal, eks ju hiljem, et nad on algkogudust tõenäoliselt väga tugevalt mõjutanud oma tegevusega ja meil tekkis enne siin ka arutelu, et rääkides sellest, et Roomas sa võid leida katakombe, kristlaste kokku kooskäimise kohti. Väga suur, et keda huvitab, võib minna YouTube'i, panna lihtsalt see Priskilla katakombid, aga sina ütlesid, et see ei ole võib-olla üldse seesama isik, võib-olla on, võib-olla ei ole. Jah, et on ka arvatud, et see võis olla keegi teine Priskilla, keegi hilisemal ajal elanud püha, kes samuti on nagu tõenäoliselt teinud väga suuri imelisi tegusid, aga nii nagu sina ütlesid ka siin enne saadet, et aga võis ka olla, et tema omakorda on saanud mõjutatud ikkagi esimesest Priskillast. Nii et me tegelikult viimselt ju ei tea seda. Eks ju, et väga erinevalt allikad, väga paljud arvavad, et ta ongi seesama. Mina läksin, vaatasin ja see oli ikka tõeliselt suur, võimas, selleks pidi palju raha olema, et selliseid katakombe, et lihtsalt vaadake videot, väga põnev. Aga teine fakt, mille ma viskaksin ka hästi lühidalt veel siia sisse, Priska või Priscilla ja Aquila olid ka Timoteuse kaastöölised, eks ole, Korintoses ja kui sa mõtled selle peale, et seal oli üks elav kogudus nii heas kui halvas, eks ju. Ja nad ka väga tihedalt suhtestusid Timoteusega, kes oli üks noor pastor või siis noor karjane seal. Ja nende omavaheline koostöö muutus nagu väga tugevaks. Jällegi, kui sa nüüd tood, mida ma mainisin, et samast Timoteusele ütleb Paulus, ära lase neil naistel seal õpetada ja ometi on Priska seal samas ja õpetab. Et meil tekib see vähemalt uurimise koht, vähemalt pausi koht, et ärme nüüd võtta väga sirgelt, vaatame, mis päriselt toimub ja mida Paulus on veel rääkinud ja võtame kõik ühiselt nagu selle valguse alla. Aga võib-olla selline üllatav, mina küll ei teadnud seda ja ma lihtsalt siin saates ütlen, et on teolooge ja õpetlasi, kes on ka arvanud, et kiri efeslastele ongi kirjutatud või heebrealastele ongi kirjutatud võib-olla Priska poolt ja nendel on väga hea rida nagu selleks ka põhjendusi. Et mis on juhtunud vahel ja mitte ainult naiste teemal, vaid tegelikult Jeesuse kui messia teemal ka. Et kui juudid, kellel on väga tugev kord, kuidas asi peab olema, kuidas ei tohiks olla, siis Jeesus tuli ja raputas selle vee korralikult ikkagi läbi. Ja mingid asjad ka Paulus ise ütleb, et et teeme seda korra järgi selleks, et evangeeliumi ei mõnitataks või et ei tekiks halb nimi. Et siis ärge laske nendel naistel seal nii või naa olla, eks ju, aga ei ole meest ja naist. Et teatud mõttes see seeme pandi nagu mulda, et õigel ajal õiged asjad tuleksid esile. Aga see ei olnud mõeldud ühiskonna raputamiseks, eks ju. Et see mõte, et Priskilla oli teoloogiliselt tugev kaasarääkija ka seal Korintoses, on nagu väga huvitav teema lihtsalt mõelda. Jaa.
mul on juba olnud nii palju huvitavaid teemasid, meie saateaeg hakkab varsti otsa saama ja ma lihtsalt Meeli tahaks veel küsida, et mis sinul on nagu veel võib-olla ütelda selle naise kohta ja julgustada võib-olla ka meie televaatajaid, naisi tänapäeva kogudustes ka, kes võib-olla loevad ja ei oska midagi arvata sellest, mida me oleme siin nüüd rääkinud selle saate jooksul. Sina oled väga kogenud koguduses kaasateenija, ilmselt mitukümmend aastat juba julgelt künnud oma vagu, et julgusta võib-olla tänapäeva noori naisi. No tähendab, ma kindlasti olen valmis julgustama, aga ma mõtlen selle peale just, et ma siin praegu julgustaksin abielupaare. Ja ma julgustaksin neid, kes üheskoos Jumalat teenivad, et leidke see viis, kuidas seda nagu rohkem just nimelt üheskoos teha. Et see on midagi, mis tegelikult tugevdab ka abielu, kui üheskoos teenitakse Jumalat ja tehakse midagi Jumala riigis. Ja see hoiab nagu seda peret koos ja annab väga tugeva aluse laste jaoks ka tegelikult, kui nad näevad oma ema ja isa koos midagi tegemas. Nii et selles mõttes ma siin pigem nagu julgastuksin paare üheskoos teenima. Et ei ole nii, et üks teenib ja teine on tagala, mis on ka kindlasti oluline variant. Aga et kus vähegi võimalik ka teha midagi koos ja nii-öelda näidata seda, et inimesed võivad teineteist täiendada sellises ühises teenimises. Et ma arvan, et see on hästi oluline teema. Aga jah, see, et me võime, nagu sa ütlesid, Kristuses ei ole meest ega naist, et me võime tegelikult ikkagi, kui Jumal annab meile need annid, millega üksteist teenida, siis see ei sõltu sellest, kas me oleme mehed või naised või abielus või vallalised, et me peaksime neid ande rakendama, et teenige, nii nagu Peetrus on kirjutanud, et teenige üksteist selle andega, mis teile on antud, nagu Jumala armu majapidajad, et see on nagu midagi, mida me võiksime kõik meelde jätta. Jaa, väga ilus Jumala sõna tekst meile siia lõppu. Aitäh sulle, Meeli, et sa oled tulnud siia Pärnust, sõitnud ikkagi Tallinnasse, võtnud selle aja, võtnud selle ja päeva ja ma väga nautisin isiklikult neid sinu sissevaateid ja kommentaare, nii et minul on olnud väga rikastav aeg ja ma usun, et televaatajad on ka saanud midagi täiesti uut, mida võib-olla pole ise ei oska otsida. Ja sellepärast see saade meil ka tegelikult ju loodud on, et otsime koos neid pärleid, et saaks Jumala sõna veelgi enam tundma õppida ja meie saateaeg on seekord läbi ja mina tahan tänada head vaatajad, et te olete meile väga palju head tagasisidet tegelikult selle sarja kohta andnud ja see julgustab meid. Nii et kui teil jätkuvalt on kommenteerida võib-olla mõni saade, mis teile eriliselt meeldis, andke meile teada, kirjutage meile. Me võtame hea meelega kõik need vastu ja võib-olla mingi muu selline asi, mis aitab meid edasi, et see saade võiks veelgi parem olla. Ka sellised kommentaarid on teretulnud. Seniks, kuni me taas kohtume, tahan teile aga soovida Jumalast õnnistatud Jumala sõna uurimist. Järgmise saateni. Armas televaataja, loodan, et sul on olnud hea ja kasulik aeg meie seltsis. Toetades TV7 tööd, osaled ka ise hea seemne külvamises, mis võib olla õnnistuseks paljudele. Ole julge külvama, et ka lõikus võiks olla rikkalik. Aitäh sinu panuse eest!